Makosana zosayenda pansewu munthu ukayenda kupita kwina kwake kubwerera opanda vuto lina lilonse kumangogwada pansi nkuyamika kumwamba koti wakufikisa uli ndi moyo opandanso vuto lina lake chifukwa tikanena zoona padakali pano pansewu ndati sipakupanganika zambiri zikuchitika zosakhala bwino komanso masiku amene taluzira abale ochuluka kwambiri imfa yake yobwera chifukwa cha ngozi dzulo lomweli ndi paja kumalandidwa matupi abale ndi alongo amene anatisiya pa ngozi imene achitika ku Limpopo mbulu la South Africa pamene anthu amenewa anali pa ulendo opita ku South Africa nawo posatira izi kunchokoto kwabwera ripoti kuti kwachitikanso ngozi yoopsa kwambiri kumeneko komano mwachisomo cha Mulungu anthu amene anakhuzidwa ndi ngozi imeneyo omweno in total alipo 5 enawo avulaza serious enawo ndotino avulala komano ali ndi ma minor injuries enabe kumafunsa kuti chachitika chani ngozi imeneyo yachitikira kuti ayi ndithu makosana nkhani zake zosakhala bwino tikaona chithunzi chimene chikuswera pasikini pathopo imeneyo ndi basi ya sososo ndi basi imeneyo imachokeratu mtunda wa Blantyre kupita ku Lilongwe inanyamula ndithu full capacity ya ma passengers and then tikaonanso lole inayo imene ikuoneka kuti yaphwanyika modisankhawo kwambiri lole imeneyo ndikuti imachoka mtunda wa Nchewu imapitatu chakwa Chingene uko nawo chimene chinachitika ndichonena kuti akuti lole imeneyo itafika pamalo amene amaziwika zonti Bawi mboma limene la Nchewu kuna apezeka zona kuti kainaphulika taya lake zinakhala bwanji ndiziona kuti taya lake linali akusogolo ndi after kuphulika taya side inayo ndikuti kumabwera basi imene ya sososo zikuona kuti wendesa gamoto imeneyo lole imeneyo anakanika kupanga control zomwe zinapangisa zona kuti ithawiretu side ya basiyo nditha kuona kuti basiyo anakuoneka kuti anayesesa kuithawa ndithu lole imeneyo ona mwina chifukwa cha speed zinapeza zoti zakanika mpaka anaombana ndithu mene zinakhalira pamenepo andititha kuona chilolecho mmene chaphwanyikira pamenepo zosakhala bwino zosayenda bwino ndeno posatira kuchitika kwa ngozi imeneyo anthu amene anavulala pamenepo omweno in total akuti alipo 5 anawatengeratu ku chipatala cha boma limene la Nchewu ndipo achaku Khembo ameneno ndi oyankhulira polisi ya Nchewu anasimikiza za ngozi imeneyi kuti anthu 5 ndi amene avulala ndipo amene amayankhulira chipatala cha Nchewu amene watu ndi Astera Kawalala amafotokoza kunena zoti pa ngozi imeneyo anthu amene anavulala mwa serious kwambiri ndikuti ndi anthu awiri anthu amenewo ndikuti ndi driver komanso passenger amene ali mulole imeneyo akunena zoti mmodzi ndiye wavulala kwambiri mmoto pamene winayo ndiye wavulala mwendo ndi panopa ndi imene condition yawo ilili akupanga ma arrangements kuti akweze ambulance ndikuti azipita ku chipatala chachikulu cha Kamuzu Central Hospital mboma la Lilongwe kuti akawathandize bwinobwino potengeranso ndi condition yawo imene ali zosayendatu healing messages anthu onse amene avulala pa ngozi imeneyi Mulungu yekha amene angakwanise kuchizani abale ndi alongo amene mwavulala pa ngozi imeneyi anditipitiriza kupemphererani kuti chifundo chake cha Mulunguyo machiritso ake akufikireni muchire mwansanga chifukwa makosana timazindikira bwino kunena kuti zinthu ngati zimene zikachitika makamaka ngozi ngati imene ikachitika zambiritu pa moyo wa munthu zimakhala zona kuti zayima pamenepo anthu ngati amene wanda amene akhaso ma breadwinner chani so after ngozi ngati imene zambiri zimakhala zozafoira so ndi pemphero lathu ndithu kuti Mulungu awachitire chifundo anthu amenewa azitolere mwansanga anyways makosana nkhani zake zosakhala bwino monga metafotokozera kale kunena kuti nkhani zokhuza ndi ngozi mwezi umenewo zachuluka kwambiri anditalusatu abale ndi alongo ochuluka kwambiri tikakumbukira bwino ngozi ichayo imene inachitika mu Zimbabwe after ndoti basi imachoka ku South Africa inatenga abale ndi alongo after ndoti ngozi imene chayo tinaonanso kuti tinaluza abale ochuluka kwambiri pafupifupi anthu 15 ndi amene atisiya kuchoka pamenepo ndi pamene tukambaso zonena kuti dzolo lilandirato matupi abale ndi alongo amene atisiyaso pa ngozi imene achitika mdziko la South Africa cha ku Polokwane pafupifupi anthu 9 ngati asali 8 ndi amene atisiya pa ngozi imeneja matupi awo amene afika ku Malawi andenso masiku angapo apitawo ndi mujamo tinazapeza zoti anthu okwana 7 ndi aja anatisiya pa ngozi imene achitika ku Salima after ndoti lole itaombananso ndi imene basi kumeneko 6 days ago timakambaso zokhuza ndi ngozi imene achitika boma la Chiladzulu imene inaphaso abale ndi alongo ochulukanso kumeneko anthu almost 5 ndi kuti anatisiya pa ngozi imeneyo kuchoka panepo ndi kuti kunchewu komwekonso lole inake inapeza zoti yatembenuzika kumeneko after ndoti tapakira katundu chani anthu okwana 5 anatisiyaso pa ngozi imeneyo ndi dzolodzoli ku Mchinji nakonso kunachitikanso ngozi kumeneko anthunso angapo atisiya andi pamene tiyankhula pano anthu ena akanavulala za serious zija ali ku chipatala padakali pano pa akulandiranso thandizo kumeneko nkhani yake ndoti imene basi imene inakwera inapeza zoti yaphulika tayala akamatera kumbuyo ndi kutembenuzika chani anthu ena ndi kuloza miyoyo pamene so zinthu ngati zimenezi zinthu zowawa kwambiri makamaka anthu akamapita chonchi chifukwa kunena zona anthu akamapita akuluakulu ngati amenewa amakhala zona kuti apita of course
komano responsibility yomwe anali nayo kunoko ku dziko. Pamakhala zona kuti pali gapo pamenepo ande kuti anthu ngati amene amakhala zotana ndi ana ndi makolo anali ndi achibale ake omwe amadali athandizo kwa iwowo and then akapita choncho zimakhala zinthu zowawa kwambiri andi ngati ana amapeza zoti mwinaso sukulu kumapeza zoti akuvutika even kukhala kwa moyo kumene zambiri zimakhala zoti zafoira. So nkhani ndi imeneyo kuti tikamayenda pansewu tiyenetonetsetse ndithu kuti tagwada kupemphato chauta kuti atisogolere pamene tikuyenda ulendo umenewo. Komanso tikafika kumeneko tikuyenera ndithu kuti tiziyamika Mulungu when we arrive safely. Chifukwa it takes seconds of wrong judgment zimapeza zoti kumapeto kwake anthu miyoyo yapita. Makamaka kwa amene amayendesa galimoto pansewu tikamayendesa pansewu tikuyeneranso tiziganizira safety ya passengers amene atawatenga komanso ife eni wake zimenezo ndizofunikira kwambiri. Anyways, monga metafotokozera kale kuti abale ndi alongo amene avulala pa ngozi imeneyi tikuwakiza m'manja mwa chauta kuti awachiritse mwansanga komanso amene akuyenda pa ulendo umenewo kuchoka ku ntchewu kumeneko kumapita ku Lilongwe Kamuzu Central Hospital tikuwakiza m'manja mwa chauta kuti awayendese bwino komanso akafike bwino akalandire thandizo la umoyo kumeneko. Tipepese ndithu kumaonja onse amene abale athu anatisiya pa ngozi imene achitika ku Polokwane ija imene matupi awo ndakuti afika dzulo. Komanso tipepese kwambiri pa abale ndi alongo komanso ena onse amene akhuzidwa direct ndi achibale amene atisiya pa ngozi imene achitika ku Nchinji ija. Kuzindikira kuti nyengo ngati imeneyi ilibe kuzolowereka ndi mawu okha sangathe kukwanisa kutonthozani potengeranso ndi ululu umene mukumva padakale panopa ndi zinthu zopweteka kwambiri kuluza abale mwa njira yotere. Komano maso athu angokhala pa chauta ikhayo ndi amene angathe kukwanisa kutonthozani. Tikuikiza m'manja mwa Mulungu mizimu ya abale ndi alongo amene atisiya ngozi zimenezi, mizimuto ya abale amenewa yonse mumtendere. Of course chinthu china chimene timafanira kuyankhulapo ndicho nena kuti pansewu pa makamaka ma drivers mmene tikuyenda pansewu tiyenetonetsetse ndithu kuti tikutsatira malamulo pa pali ngozi zina zimabwerato chifukwa cha ma wrong decisions, poor judgment komanso nthawi zina negligence zimatha kupangisa zonoti kuchitike ngozi mwino imatha kupanga cost m'miyoyo yathu komanso ya ma passengers amene tawatenga. Of course pozindikira kuti nthawi zina zake ngozi zina zimatha kuchitika beyond our control komano tiyeni ndithu tizionetsesa kuti tikusamala pachato kuli kabuku kaja kamene kamadziwika zona kuti K53 kamene kajako mu chigawo cha kusadiki kuno ndi kamene timakonda kugwiritsa ntchito. So kamene kaja kali ndi ma instructions bwinobwino mmene tingayendere pansewu mmene tingachitirenso cheki galimoto yathu chifukwa kunena zona galimotozi tisamangofika ngotola kunyamula kuti galimoto yathu ndi ya mu condition yabwino kungonyamuka ulendo kumapita sitimatha kuzindikira bwinobwino mwina nkutheka taya lathu mwina ndi separation imene pake komano sitikuzindikira bwinobwino and then munthu wanyamuka pa ulendo nkupeza zoti taya limene laphulika ndi maspidi zimapeza zoti munthu wakathera kuti wachita ngozi. Komanso kuli achina overspeeding makamakazi mabasi zikuluzikulu ngati zimene zasososozi imathamangatu kwambiri pansewu. Of course apapa ndi kuti mabasi nayenso zikuona kuti mathamangako ndithudi chifukwa munthu ukaziona kuti kuyenda pa speed yabwino china chake chikachitika umatha kukhala ndithu ndi nthawi yopanga control bwinobwino komano ukakhaziona kuti umapanga pa speed in case taya laphulika mwina wakuma ndi china chake cha zizizi lino uthe kupanga control galimoto nkuyima bwinobwino zimakhala zovuta kwambiri. Mapeto ake umapeza zoti wakachita ngozi yomwe itha kupeza zoti yapanga cost moyo wako komanso miyoyo ya anthu ena ake oti mwina unangowatenga ngati ma passengers or else ma pedestrians kumene zimatha kuchitika zinthu ngati zimenezo. So tiyeni ndithu tikhale osamala pamene tikuyenda pansewu tisatire malamulo zikatero zitha kuthandizira kuti tipewe ngozi ngati zimene zikutenga miyoyo ya abale ochuluka kwambiri. Nayo zimakosana nkhani zake nimene zikuyendera zosakhala bwino kwenikweni mabwera kumazafotokoza zinthu ngati zimenezi. Pano penipeni tingoyekeza mapemphero abale ndi alongo amene kuti achite mwansanga makamaka amene akuyenda kupita ku Lilongwewa ambuyetu awachite chifundo akafike bwinobwino kumeneko akalandire thandizo kuti no miyoyo yawo ipitirire nkumathamanga zimene amakhala kuthamanga pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Anyways nkutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulemekeza maganizo anzathu.